Kok sudah mandi kami di, Bu, eh. Jan lolok je, Bu, ambo tunjuakan, eh. Ah, dipakai kodek di apak ko, ha. Dari lutuik sampai ka pusek. Pai ka pincuan nyo jinjiang kotak sabun ciek. Lai model itu ibu mancaliak apak tadi? Ndak dah kan? Ah, tibo di ibu nyo naiak stek ka ateh. Sampai siko ajo. Ah, tu bawa kotak sabun ciek. Banyak apak mancaliak ibu. Ah, kalua dalil, pandangan pertama tak berdosa. Ndak ado kijok mato apak ko doh. نستغفر الله العظيم. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Ana urang di Tanjuang Alam singgah balanjo ka Biaro. Bapak dan ibu yang semangaik manjawab salam, ambo doakan masuak sarugo. Badik lunak aminnyo, Tek. Ah, kakonyangan, Tek, mungkin makan dagiang siang tadi. Ya. Ah, ndak semangat, ambo ulang ciek lai. Kalau indak juo, ndak dapek aka di ambo lai. Buruang banamo buruang balam, tabang malayok masuak padi. Ibu-ibu nan indak manjawab salam, ambo doakan lakinyo babini ciek lai. Ah, alun juo lai. Anyo nek ko, anyo lah Ustaz, kami indak balaki lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimin illa khasara. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ibadati ummati tilawatil Qur'an. Yang berhormati dan ambo muliakan, panitia khatam Al-Quran beserta seluruh kepengurusan pelaksanaan khatam Al-Quran pada hari ini. Kemudian yang kami hormati instansi pemerintah yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu. Seterusnya yang ambo hormati dan ambo muliakan, Datuak Niniak Mamak nan gadang basa batuah, di anjuang tinggi, di amba godang, sandi andiko dalam kampuang, tampuak tangkai di nagari. Nan bak umpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo gantang, barantiang barih jo balabeh, babungo rimbun di adat, babuah kato nan bonang. Ompek-ompek jadi salapan, ditambah duo mangko 10. Olun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo. Lah tantu jantan batinonyo, itulah nan niniak mamak. Kapado mamak-mamak ambo, ambo mohon maaf nan sagodang-godangnyo. Karano ambo duduak di ateh, mamak duduak di bawah. Kok salah adab ambo tentang itu, tolong bari maaf ambo dek mamak. Ka lai bakarelaan mamak tentang itu, Mak? Alhamdulillah. Kemudian yang kami hormati dan kami muliakan, para guru-guru, alim ulama. Manolah nan dikatokan ulama, kok duduaknyo bacomin kitab, tagak rintang jo pituah, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal, ulubalang jo ampang limo, jo manti pagawai adat, panarangi jalan ka sarugo, panunjuakan jalan di ateh dunia, itulah nan alim ulama. Kapado guru-guru ambo mohon maaf. Salamo ambo mangaji, kok indak talatakkan pado satu tampeknyo, indak tabacokan kaji manuruik ukuran, baris di ateh kok di bawah, baris di bawah kok di ateh, indak tapanjangkan panjang pendeknyo. Sabab baa dek baitu? Ibarat ka badan diri ambo ko, Buya, ibarat layang-layang nan baru sudah, bingkai lomah batang malayuak, bonang singkek taraju senjang, angin limbubu nan ka dihadang, lakek pituah tuan juo. Baburu ka padang data, dapeklah ruso bolang kaki, dihalau ka tangah padang. Baguru kapalang aja, baru baraja guru lah pai, disilau surek-surek lah ilang. Barombak lauik nan sahilan, bakumpua karang ka tapi. Kok karam ambo sadang mangaji, tolong dek Buya dan guru manyilami. Ambo lah bapituah samanjak kini. Lai ngaroti, Bu, a nan ambo baco? Dek lah maangguak-angguak balam tigo gayo je, Bu, nampak di ambo. Bu! Bu! Baa dek lomah sumangaik. Banyak bona makan dagiang tadi. Ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan di nagari. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Mudah-mudahan bundo kanduang, ibu-ibu nan hadir pado malam ari kini, umua panjang, rasoki murah. Amin. Badan sehat, taat baibadah. Amin ya rabbal alamin. Para panitia, bapak dan ibu, ketek indak ka diimbaukan namo, godang indak ka diimbaukan gola. Mudah-mudahan kito nan hadir pado malam hari kini selalu mandapat keberkahan oleh Allah hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kito kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah. Baa mangko alhamdulillah, Ustaz? Baa mangko bersyukur awak, Ustaz? Bu, Bu, samanjak ibu lahia dulu sampai kini, olah baronti Allah magiah kito nikmat? Eh, kok ndak tajawek? Apakah ibu nggak ngerti bahasa saya? Atau mau saya bahasa Arab ceramah? Atau bahasa Inggris? Atau bahaso Situmbuak? Oh, bahaso Situmbuak je lah. A mode bahaso Situmbuak, Bapak. Nah, Bu, olah ado baronti Allah magiah awak nikmat? Olun lai. Ah, olun lai ko bahaso ma ko? Ayo, bahaso Situmbuak. Ah, olun lai. Baa mangko olun? Lahia awak dulu indak babaju. Sudah tu diagiah dek Allah baju, lah pandai makai baju. Sampai kini, lai babaju jo tu. Lahia awak dulu ndak baok makan, diagiah dek Allah makan. Sampai kini, makan jo baru. Tapi di tampek lain, Bu, eh, tampek lain. Kalau ambo ceramah ko, sabalun ceramah dibaok dek panitia makan. Tu tampek lain, Pak. Ambo ndak nyingguang-nyingguang deh. Iko mantang-mantang awak ka bako urang rumah awak, mantang-mantang ka rumah bako urang gaek, jumbuak sen jo aia putiah, Pak. Pado nagari lah dingin, tantu mancuru lah ambo pulang beko, Pak. Lai tahu, Bu, mancuru? Baso Aunyo mencret. Kalau baso Situmbuak, mencret lah. Lah, apa ji, Ibu? Sampai kini lai makan jo awak baru? Lai. Lai bongok jo baru? Lai. Lai ado jo baju nan ka dipakai? Lai. Lai ado jo piti nan ka dimakan? Berarti lai aman, Pak. Kalau lai jo nyo, Pak, berarti urang siko makan piti. Nah, ndak ado nan indak ka diagiah dek Allah. فبأي آلاء ربكما. Surah apa, Tek? Ah, tu iyo, bosangko surah Al-Quran tadi. Surah Ar-Rahman. Ah, kecek Allah, nikmat yang mana lagi yang engkau dustakan? Ah, baso awak di siko. Ah, lai nan indak den agiah ka engkau, kecek Tuhan. Nan engkau mintak den kabulan, bahkan nan indak engkau mintak pun den agiah nyo Tuhan. Etek lai pernah mintak tuo? Ndak. Ternyato diagiah dek Tuhan tuo. Bahkan ndak ado. Ado apak dulu ka lahia, Bu, "Ya Allah, kok gadang den bisuak agiah den bini duo." Ado apak mintak. Tetapi lai jo takabua doa, ado nan babini, ah, lobiah lo pado siko lai. Ambo kecek ambo duo, kecek Tek ko? Ah, tigo. Alhamdulillah. Ah, iyo solehah bini apak, Pak. Tigo bini apak, alhamdulillah aja nyo. Kalau di kampuang ambo ngecek bini duo lah dikajanyo wak durang. Nah, ternyata Allah ado di Al-Quran tu, Bismillahirrahmanirrahim. Ado Ar-Rahman, ado Ar-Rahim. A bedanyo, Tek? Kalau Ar-Rahman barisnyo di ateh, Sat. Kalau Ar-Rahim baris bawah. Ndak itu bedanyo doh. Ar-Rahman tu Maha Pengasih. Berarti kasih Allah ko untuk seluruh makhluk. Bu, Bu, urang kapia lai sumbayang? Ndak. Lai dapek rasoki? Lai. Kuciang lai sumbayang? Ndak. Lai dapek rasoki kuciang? Lai. Awak lai sumbayang? Lai dapek rasoki awak? Lai. Bahkan labiah banyak urang sumbayang nan kayo daripado urang ndak sumbayang. Iyo, Tek? Ndak. Labiah banyak urang nan ndak sumbayang kayo. Korene Tek ngecek, eh. Daripado urang sumbayang. Tu a kesimpulan, Ustaz. Kalau ingin kayo, baranti sumbayang, mantun. Ah, tu salah natijah namo itu. Ah, itu nan Ar-Rahman. Sumbayang diagiah rasoki, ndak sumbayang diagiah rasoki, puaso diagiah rasoki, ndak puaso. Bahkan urang ndak puaso tu banyak rasoki, Ustaz. Batu, urang puaso siang, dapek makan dah. Urang ndak puaso siang, pek makan, pek marokok. Nah, Pak Ibu, itu namonyo Ar-Rahman. Berarti kasih sayang Allah untuk seluruh makhluk atau seluruh alam. Nan kaduo, ado namonyo Ar-Rahim. Maha Pengasih ciek, Maha Penyayang ciek. Nan ma nan dapek Ar-Rahim Allah ko, itu teruntuk orang yang beriman dan bertakwa. Mudah-mudahan kito tamasuak golongan itu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam buat junjungan kita, teruntuk kepada kekasih Allah, idaman kita, banamo Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang laki-laki, Bu, hatinyo elok, parangainyo elok, sodonyo elok. Sahinggo dek kaelokan baliau, lah dilantiangnyo. Tahu, Bu, lantiang ko apo baso siko? Lai malantiang jo. Ndak bae doh. Bae iyo jo, malantiang iyo yo. Lah, lah dibaenyo tu, nyo urang kapia ka baliau. Jo a dibaenyo? Jo cik kudo. Tapi baliau baleh jo agar-agar. Bara kelok Nabi, Pak. Dilantiang jo cik unto, dibaleh jo raga-raga. Kalau dek etek dibaenyo tek durang jo batu, jo a tek bae baliak? Jo batu lo baliak. Nah, itulah elok Rasulullah. Mudah-mudahan Allah pertemukan kito nanti dengan Rasulullah di hari kiamat. Amin. Mudah-mudahan kito digandeng oleh Rasulullah nanti sampai hari kiamat. Amin. Maka dari itu, memulai mengawali kajian kito, mari kito hadirkan rohaniah kito kepada rohaniah Rasulullah dengan berselawat kepada beliau. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ya Nabi, salam alaik. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam alaik. Salawatullah alaika. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Bapak dan Ibu yang kami hormati, kini kito maadoan khatam Al-Quran bertepatan di bulan Muharram. Bulan Muharram. Hebat urang siko, Pak. Nyo cari ari nan elok, nyo cari wakatu nan elok, nyo cari bulan nan elok, nan diadoan nan elok-elok. Itu berkah dari bulan Muharram. Memang tiok Muharram siko, Pak? Ndak lo doh. Dik sakali ko, pucuak dicinto, ulam pun tibo, sumua digali, aia datang, bakandak bakeh Allah, batuah bakeh nan karamat, mangko di ari kini tajadilah khatam Al-Quran. Berarti kajian kito, kito ambiak menggabungkan hikmah bulan Muharram dengan khatam Al-Quran. Itu kaji wak tek. Lompek dibari basitumpu, cancang dibari balandasan, sambah dibari batujuan, kaji diagiah urang bajudul Memperingati Tahun Baru Hijriah, mengadakan khatam Al-Quran. Tu ndak ado di spanduk tu lah. Oh, ndak ado di spanduk tu. Lah, Bu, ko kaji wak. Berarti, Pak, di awa kato bamulo, sabalun di akhia kato basudah. Cancang duo sagaragai, kapa duo salabuhan. Mangko kito baco ayat Al-Quran ciek dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inda iddatasy syuhuri. Inda iddatasy syuhuri indallahi isna asyara fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Itu tentang bulan Muharram. Ayat tentang Al-Quran. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara." Tu surah a tu, Bu? Surah Al-Quran nyo, Pak, di lua ni nah. Alhamdulillah. Lah, ngaji wak Muharram dulu. Beko wak kaian dengan khatam Al-Quran. Bapak Ibu, tahun ko kan duo namonyo. Ciek tahun Hijriah, nan kaduo tahun Masehi. Ndeh, yo rami wak tibo, Pak, sampai kalua musajik ah. Caliaklah lah duduak di teras sampai ka labuah. Wah, ndak tamuek musajik ka dalam, sahinggo lopek kalua. Yo rami bana awak tibo samuo. Pi suaro lamah sen sado e. Bu, tahun tu kan duo namonyo. Nan partamo, Hijriah. Nan kaduo, Masehi. Ma nan punyo awak? Iyo bana. Iyo, tu Masehi punyo sia? Punyo tetangga. Antu salah jawek no. Atau punyo dunsanak wak nan sabalah. Ibu diam. Apak ambo tanyo dulu. Maaf, Pak. Kok batanyo ambo jan ngecek-ngecek surang ambo eh. Tentu berdialog wak dulu. Ma nan hafal di apak punyo urang pado punyo awak? Ibu diam. Bapak, ma nan apa punyo urang pado punyo awak? Apa punyo urang? Galak ibu tu nah. Iyo deh, Bu. Iyo. Kalau iyo apa punyo urang eh. Ibu lai. Di ibu ma nan hafal punyo urang pado punyo ibu? Innalillah, ndak ado nan tajawek di ibu, ciek lah. Punyo urang ndak hafal, punyo awak ndak abih lo. Ma nan hafal punyo urang pado punyo awak, Bu? Ko masajik ko, Bu, ah? Sia baduto? Badoso. Ma nan apa punyo urang pado punyo awak? Apa punyo urang? Apa punyo awak? Hah? Ayolah, paniang lah ambo ngaji ndak tajawek di ibu ko. Nah, ma nan punyo urang, punyo awak? Punyo awak. Jadi, ambo buktikanlah kecek nek, bah. Nan punyo urang awak baco dulu. Tolong sambuang, kancang, kareh, barasiah. Januari, Februari, Maret, sambuang. Santiang enek-enek ko. Hafal je nyo. Tu punyo sia tadi tu? Punyo urang. Kini punyo awak lai. Banamo Hijriah. Sambuang, Muharram, Safar. Badek serak bunyi tek. Khadijah, Khadijah. Bukan Khadijah. Zulqi'dah atau Zulqa'dah. Ni ado tigo urang nyabuik, Pak. Zulqi'dah di bawah barisnyo tu. Zulqa'dah di ateh barisnyo. Zulkaedah. Tu baso awak ndak di sampiang barisnyo doh. Ah, Zulkaedah. Tu nan biaso awak baco ndak? Batua katigonyo. Zulqi'dah jadi, Zulqa'dah jadi, Zulkaedah jadi. Nan indak sato, Pak, si Zul laki Taidah. Ha, tu ndak masuak tu doh. Ha, lah. Sudah Zulqi'dah, baru Zulhijjah. Detek kan Khadijah, Khadijah. Sen tarangah cako. Tu mangko ambo jalehan. Nah, kata Nabi, salasatu mutawaliyat, ado nan ompek bulan ko, tigo baturuik-turuik. Bara, Bu? Tigo baturuik-turuik. Nan ma nan tigo baturuik-turuik ko yo? Zulqi'dah, Zulhijjah, Muharram. Kini kito barado di bulan Muharram. Nah, nan ciek lai tapisah. Baina Jumada wa Sya'ban. Nan tapisah ko antaro Jumadil Akhir dengan Sya'ban. A nan ado di tongah-tongahnyo ko iyo? Rajab. Rajab, Bu. Nah, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban. Kan di tongahnyo ciek tu. Nah, di antaronyo. Berarti Zulqi'dah, Zulhijjah, Muharram. Tu tigo tu. Minha arba'atun hurum. Bulan nan 12 ko, ado namonyo ompek bulan. Bulan nan ompek ko namonyo bulan haram. Bulan nan namo, Bu? Bulan kan 12. Ompek nan dari 12 ko, namonyo bulan haram. A nan dimukasuik bulan haram ko, Ustaz? Bulan yang diharamkan berbuat maksiat. A nan ompek ko nyo, Pak? Pak, nan diharamkan nan ompek ko nyo. Bulan 12, nan diharamkan ompek, bararti nan salapan buliah bapo lo. Iyo nyo. Ustaz kecek an bulan 12, ompek nan haram babuek doso, haram babuek maksiat, tu nan salapan bukan buliah, Pak. Jan salah manjawek. Ampek nan diharamkan, salapan nan indak buliah. Ko detek ko ompek nan haram, nan salapan buliah nyo. Bukan buliah. Nan kaduo, makasuiknyo, Ustaz. Bulan nan ompek nan haram ko, ko babayonyo, Bu, ah. Jikok awak babuek doso, doso balipek gando. Jikok awak babuek pahalo, pahalo balipek gando juo. Bararti kaduo-duonyo balipek gando, Bu. Kalau bulan Ramadan, babuek doso awak diampuni, babuek pahalo dilipek gandokan. Ah, tu beda jo bulan nan ompek. Tingga nan tujuah ko lai. Nan tujuah ko buek ciek, ah, dapek ciek. Bukan buliah. Ah, mangkonyo, Ibu, kok tibo tetangga bisuak pagi bagunjiang, kecek an ka inyo, "Den lah dapek kaji malam tadi." Ah, kaji malam tadi, di bulan nan ompek ko, tamasuak di bulan haram kini, babuek doso wak, doso wak balipek gando. Jan kini wak bagunjiang lai, abihlah bulan ko dulu. Iyo bantu, Bu? Ah, indak, jan iyo lo nyo, Bu. Nah, ko tambah lamo, tambah rami, ko panuah pintu, ah. Etek jan di pintu duduak, di lando tek dorang ko. Nah, Bu. Nah, bararti bulan 12, ampeknyo banamo bulan haram. Tamasuak kini kito barado di bulan haram. Kalau wak lah barado di bulan Muharram, mako, ado dalam Al-Quran seruan, ado dari hadis Nabi panggilan, ado teguran daripado urang Minang, tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Ah, kecek Allah, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun." Ndak lamun doh, ta'malun. Ah, kecek Allah, "Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah." A nan takwa ko, Ustaz? Takutlah. A nan takuik ko? Karajo nan disuruah, antian nan ditagah. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat." Pikia-pikian, ituang-ituang, inok-inok, manuang-manuangan. Alah, persiapkanlah engkau pabuek untuak kambali baliak ka kampuang halaman. Bu, kampuang wak nan aslinyo di ma? Di akhirat. Bararti awak ka Situmbuak ko pi manga namo ko? Oh, pi manggantau. Pai manggantau. Kalau urang pai manggantau, a nan dicarinyo? Bekal, ah, santiang, Ibu. Di tampek lain bo ceramah, pitih ninyo, Pak. Iyo ciek pitih, sen agak-agak. Awak kalau lah ngecek kayo urang, an takana retek. Pitih. Kalau lah ngecek urang, sanangnyo iduik urang tu lai, an nan tabayang detek. Ah, pitih lo baliak. Nah, susah na iduik urang tu, an nan tabayang. Pitih lo baliak. Bararti susah iduik nan tabayang, pitih. Sanang iduik nan tabayang, pitih. Bararti kalau urang pai marantau mancari, pitih jo baliak. Bararti kalau urang pai marantau, nan ka dicari tu bekal untuak baliak ka kampuang. Kini awak ka Situmbuak ko pai manggantau, bisuak awak kambali ka kampuang akhirat. Ah, kecek Allah, Mako, etuang-etuang, a nan alah kito persiapkan bekal untuak baliak ka kampuang. Deh, baliak ka kampuang ko payah kendaraan teh. Payah. Ba mangko payah? Jalan jauah, cobaan tinggi, rintangan banyak. Picayo, Bu, ndak? Nah, picayo, Ustaz. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalaulah ajal nan ka tibo, Bu, sadatiak ndak bisa maju, sadatiak ndak bisa mundur. Kalaulah mati kecek Tuhan, ndak bisa mambana doh. Deh, ya Allah, mambona lah den, anak tigo tingga alun balaki lai. Ndak bisa ngecek itu. Made itulah, Pak. Onde, ya Allah, undurlah agak sabanta, ya Allah. Den alun baminantu lai, ndak bisa. Kalau nyo lah ka tibo, ditabang-tabang batuang kalantak, dibola-bola tigo jari, diambiak ka junjuang lado. Malang ko tak dapek kito tulak, mujua ko tak dapek kito raiah, lah malang tibo dek kito. Cupak ponuah gantang balanjuang, saruan tibo panggilan datang, ndak dapek mintak mundur, mati. Bu, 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 iyo lai ado niaik ka pulang kampuang? Lai, bilo rancana etek? Kalau nak copek, ambo antaan malam kini. Ha? Bilo rancana tu? Niaik lai. Cuma, wakatu lun obeh lai. Atu ba, olah siap awak untuak ka kampuang? Ah, olun. Hah? Apak bapak lah siap awak pulang? Kalau alah namo barangkek awak lai. Kok anang ka tajadi lah sudah ko. Bu, berarti kaji awak persiapan bekal untuak pulang kampuang. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu anfusakum qabla an tuzanu. Timbang-timbanglah amalanmu sabalun amalanmu ditimbang. Etuang-etuanglah perbuatanmu sabalun perbuatan itu dihituang dek Allah nanti di hari akhirat. Ha, awak disuruah maetuang-etuang. Ah, kecek urang Minang, Pak. Diinok, dianang-anang, diagak, dikiro-kiro, dipikia-pikia dalam ati. Patang Kamih malam Jumaik, patang Akad malam Sunayan. Duduaklah Puti Birauri, duduak nan apo dipikiakannyo, tagak nan apo dimanuangkannyo. Mamikiakan nasib nan lah talampau, mamanuang-manuang persiapkan untuak nan ka tibo. Itu pituah urang Minang. Ah, ka balakang bancaliak lai, rami di balakang ko. Ibuk nan balakang ko lai ado niaik pulang kampuang, Buk? Lai. Rancana bilo? Alun tahu lai. Baa ambo ka maantaan? Nah, alun lai. Ha, nan kini wak cari bekal dulu, baru awak pulang kampuang. Lah 10 lewat saparampek ari. Ndak buliah lamo-lamo doh, Buk. Pilah ambo carito tadi. Ko ambo lah barari ndak ado makan siko dek Pak, wah. Mandaruik paruik ko kini, wah. Lah. Barati awak disuruah maetuang, etuang. Ah, nan ka dietuang. Ah, basobok beko kaji awak tantang khatam Quran tu. Ah, tu. Fi umrihi fima ablahu. Aku beri engkau umur, kata Allah, untuk apa umur engkau pergunakan. Wak etuang-etuang umua awak. Wak lah mulo maetuang, Pak. Harus pakai kalkulator. Ko ndak babayo karajo wak ko. Lai ka taetuang tu indak. Sobok iko ko mau tak mau, suka tak suka, nanti nyo akan diituang di akhirat. Awak etuang dulu umur. Wak caliak kini ya, ado nan mudo talampau, tuo alun. Banyak nan tuo. Wak pukul ratakan umua awak kini, Pak, 50 taun. Ma nan tuo mudolah samalam ko. Ma nan mudo, tuo samalam ko. Bararti umua awak 50. 50 kurang 15. 35. Ambo tanyo dulu agak pucik, Pak Jibuk, lah siap untuak maituang-ituang ko, Pak? Lah siap? Kalau tasingguang beko lai ndak ba? Lantuang taruih. Mantap. Bu, 50 kurang 15, bara tingga? 35. Baa mangko kurang 15, Sat? Sabalun awak akil balig, atau sabalun awak abih umua 15, tibo di padusi, haid ndak tibo, tando-tando nan lain ndak ado, bararti patokan umua 15. Tibo di laki-laki ndak lo, mimpi basah ndak lo, mimpi baraia ndak lo, mimpi koriang jo taruih. Nah, soro ndak lo batuka, jokun-jokun, alun lo, bararti umua awak bisuak ambiak 15, 15 awak buang lu, karano ndak diikap. Nah, awak etuang dari umua 16. Dari 16, 16, 17, 18, sampai 50, labiah kurang 35 tahun. A nan ka awak etuang dulu. A, kecek Allah, aqimus shalah. Dirikan salat. As-salatu imaduddin, kata Nabi. Salat tiang agamo. Lai awak urang bariman, lai awak urang Islam, salat itu wajib. Ah, awak etuang. Ibu diam. Ibu ko ambo caliak, Pak, lah solehah bana. Apak dulu. Baumua 16 ko, Pak. Ado ndak tingga sumbayang wakatu umua 16 tu ciek sahari, Pak? Oh, bararti apak lah soleh samanjak ketek kiro e. Pindah lah ambo ka ibu ko lai. Bu, Bu, lah mulo pucek. Salain daripado berhalangan, salain daripado malahirkan, nifas, Bu, lai pernah solat ibu tu umua 16, wakatu ibu rancak-rancak gadih-gadih dulu, lai pernah solat ko tingga ciek sahari? Yo lah rusuah ambo batanyo ka ibu. Lai ado, Bu? Banyak atau saketek? Ah, banyak ni dulu ah. Nah, bararti kalau ibu gadih-gadih dulu, kalau ndak haid, lai ado tingga sumbayang ciek sahari? Sakali-sakalinyo. Ah, jadilah ibu di lah soleh nampak dek ambo eh. Lah solehah, sakali-sakalinyo. Baa sakali-sakalinyo? Ari Noyan sakali. Ari Lasa sakali. Ari Rabu sakali. Ari Kamih sakali. Ayo sakali-sakali tu. Bararti taroklah ciek sahari. Sakalinyo sakali-sakali ya. Noyan sakali, Lasa sakali. Oh, baa? Yo, baa namo siko? Rabu. Rabaa. Ayo, Kamis, ciek, Jumat, ciek, Satu, ciek, Ahad, ciek lo. Baliak Noyan, kalau anam, tujuah jadi. Bararti dalam satahun, 360 hari. Nyo bara tingga? Ciek sahari. Bararti dalam satahun, 360 tu untuak apak tu. Samo untuak ambo iyo lo. Kalau untuak ibu ado diskon. Ado diskonnyo. Lampu sirah iduik. Baronti dulu nyo pulisi. Baronti. Ah, taroklah sabulan tu, kurang 7 hari. Tingga lai 23 hari sabulan. Bararti tibo di awak laki-laki, Pak, ciek sen sahari lah 360. 2 tahun bara, Pak? Allah. Bu. Bu. 3 tahun bara? Ndak tetuang lai. Deh, Ustaz, kan itulah, Ustaz. Aden siaknyo samanjak babini baru, Ustaz. Kiro babini lah umua 40. Ah, bararti dari umua 16 ka 40. Ado lo bara tahun ni, Bu? La ilaha illallah. Alah ngaji di, Bu, pulang se awak lai. Lah maruntuang se bantuak awak sado, Pak. Ko nan maituang, etuang. Tu baru sumbayang. Bakaka lai, Tek. Tek, bakaka lai. Lah mantun saketek. Ndak dapek aka lai, Ustaz. Ka banga lai. Iduik ka mati lai. Ah, Bu, kini kan ado kesempatan. Salagi ado kesempatan, jan dibuang-buang, jan disio-siokan. Kumuan. Nan kaduo, fi jasadihi, fima abtalahu. Jasad yang Aku berikan, kato Allah, untuk apa dipergunakan? Bu, ma nan jasad ko iyo? Kapalo, sudah tu mato, sudah tu iduang, sudah tu muncuang, lari ka sampiang, talingo, sudah tu tangan, sudah tu badan, ado hati di dalam, ado paruik di bawah, kemudian kaki yang terakhir, wak ituang ciek-ciek, jam 12 sudah pulang wak lai. Jangankan 12, Sat, 9.30 ajo baru kami lah. Ah, lah mantun kami nanga, iyo, anjuik taruih, Sat, agiah taruih nan ibuk ko. Ah, mantun. Wak ituang dulu. Mato. Abuk? Mato. Apak diam. Ibuk ambo tanyo dulu. Bu, ma nan banyak doso mato padusi pado doso mato laki-laki? Jan takuik lo, Buk, di apak tu. Ambo bela, Ibuk, ambo bela. Ma nan banyak? Ma nan banyak doso laki-laki mato e pado doso padusi mato e? Anyo ibuk tanang. Apa-apa. Takuik lo ibuk ngecek. Ha, ibuk diam. Cubo ditanyo ka pemilik aslinyo. Pak, kiro-kiro, Pak, dari umua 16 sampai umua 50 tahun, ma nan banyak doso mato awak daripado doso mato padusi, Pak? Apak dak jujur ko musajik, kaji lah tadi baduto balipek gando doso e. Ha. Ma nan banyak, Pak? Banyak laki lah. Eh, indak lo, muah Pak ko ngecek lah. Bialah ambo jawek, Bu. Pana awak bantuak no. Iyo, banyak doso laki-laki mato e. Ba mangko mode tu. Padusi ko auratnyo banyak. Sedangkan laki-laki auratnyo saketek. Mato laki-laki ko condong ka padusi, Buk, cek ngek. Tadi oniang se, Buk, kini Buk jawek, padusi nyo. Itu tando normal tu, Buk. Ado kini nan dak normal, Pak. Lah jaleh nyo jantan. Ah, nan laki-laki nan dicaliak e. Ah, namo panyakiknyo tu dah? Enek LG, enek le OB LGBT ko. Untuang dak OB dek nek. Kok tahu nek mungkin soto lo nek mungkin. Bantun. Nah, laki-laki la ilaha illallah. Ah, ngaji wak kito sifat 20 dulu, Pak. Ado urang dulu ngaji sifat 20 surau siko? Lai. Anyo urang gaek-gaek wak ka surau. Iyo, manga tu? Ngaji sifat 20. Mano sifat 20? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawa, qiyamuhu, wahdaniyah, kudrat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakali. Oh, ini ibu tu dulu. Mutakaliman. Kalau ngaji sifat 20, ado sifat Allah nan nyo titip ka mato awak. Banamo basar. A namo, Ibu? Basar. Barati hakikatnyo awak ko mancaliak jo a, Bu? Oh, jo mato. Kalau yo jo mato awak mancaliak, moik lai bamato? Lai, ba mangko ndak mancaliaknyo? Enyo lah mati. Enti iyo, Pak. Namoe sajo moik, indak malah. Maaf, maaf, maaf. Urang buto lai bamato jo nyo? Lain. Urang gabun? Gabun lai tahu neh. Rabun kalau baso kampuang ambo. Kalau siko? Oh, gabun. Kalau gabun ko ndak nampak lai. Nah, dicaliak disangko laki awak, kiro laki. Ah, itulah parah mato tek. Bu. Nah, Allah titipkan ka mato awak ko namonyo basar. Dengan adonyo sifat Allah banamo basar, dititip ka mato awak, mako pandailah awak mancaliak. Nampaklah di awak a nan awak lihat. Mako awak hakikatnyo mancaliak jo basar. Berarti hakikatnyo jo basar. Basar tu diletakkan ka mato awak. Itu akan dituntuik bisuak tu, Pak. Akan dituntuik basar ko bisuak. A namo, Bu? Basar. A nan ka dituntuik? Penglihatan. Ndeh. Baralah banyaknyo do, Pak, doso awak. Doso mato. Kalau kini, Pak, maaf, maaf. Ma nan payah mancaliak pao ayam pado pao urang kini, Pak? Jan golak lo, Ibu. Ndak tantu tuo den nyo do, Pak. Apolagi ko ande ilaha illallah. Apo pun bisa dicaliak di siko. Ndak elok mato ko lai. Baa mangko padusi saketek doso mato no, Ustaz? Laki-laki auratnyo saketek. Laki-laki auratnyo hanyo dari lutuik ka pusek. Kok sudah mandi kami di, Bu, eh. Jan lolok je, Bu, ambo tunjuakan, eh. Ah, dipakai kodek di apak ko, ha. Dari lutuik sampai ka pusek. Pai ka pincuan nyo jinjiang kotak sabun ciek. Lai mode itu ibu mancaliak apak tadi? Ndak doh kan? Ah, tibo di ibu nyo naiak stek ka ateh. Sampai siko ajo. Ah, tu bawa kotak sabun ciek. Banyak apak mancaliak ibu. Ah, kalua dalil, pandangan pertama tak berdosa. Ndak ado kijok mato apak ko doh. Ingat, satu saat mato akan dipertanggungjawabkan. Atu maitung-ituang tu, Pak. Lah 10.30 ari. Lah.